Apa tadi kan? Alah gimana sih kata pribadi kamu ini? Gimana orang? Jadi kamu apa aja lah macam? Ada konflik? Aja adik. Aku setengah jam. Ayo gila lagi. Cuman nyokot motor, kamu bikin aku 5 menit kan? Kayak sama kayak kalau dia murah orang enak ya masa orang. Orang ke dia kalau pendek aja 40 menit. Dia juga kan kalau naik ayo. Susunya kan? Oh, jadi terakhir. Dia lain. Mumpung bapak orang dicekelna, videonya ada rekosna jadi memperkapkan nanti juga batur, nanti tekanan. Oh iya. Ayah kecil kayak apa? Kalau tengah untuk foto guys, kalau tanding itu jadi kiwet tuh, tanding yang itu teman naik itu, 5 jam tuh. Tapi posisi mana besar banget, kayak besar pisang kata. Kan dia tadi. Lah kene mau kan? Enggak, itu. Itu. Ayo mulai dulu. Mulai WA.